Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой зындгонд паддзахадон кусӕг Михаил Лорис Меликовы мемориалон фӕйнӕг. Мадзал сбастой Цӕгат Кавказы ӕрмдӕсныйӕдты фыццаг училищейы 105 азы юбилеймӕ. Терчы областы сӕргълӕууӕг инӕлар-адъютант Михаил Лорис Меликов ахуырадон кусӕндон сарӕзта йӕхи фӕрӕзтӕй. Номдзыд ӕфсӕддон разамонӕг, Дзӕуджыхъӕуы кадджын цӕрӕг, Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Лорис Меликов ахуырад ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хицауад, дины, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй ахуырадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенци. Уыдысты ма дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны национ ӕмӕ культурон ӕхсӕнадтӕ, стӕй Сомихӕгты цӕдисы минӕвӕрттӕ Уӕрӕсейы алы горӕттӕй. Кадджын уазджыты хсӕн уыд Арменийы генералон консул Хуссар Федералон зылды Вардан Асаян. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ нӕ бӕстӕты хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн пайда сты. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд Сомихаг националон-культурон ӕхсӕнад Эребуни ӕмӕ нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министрадмӕ. Ӕмӕлгӕ ӕххуыс сын бакодта Дзӕуджыхъӕуы администраци. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон тынг вазыгджын хъуыддаг скодтам мах, цӕмӕй нӕ истори бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй зонӕм нӕ фыдӕлты кӕимӕ куыстой Дзӕуджыхъӕуы, Терскийы областы цы зындгонд паддзахадон кусджытӕ архайдтой ӕмӕ сӕ ӕнтӕрдзинӕдтӕ цы уыдысты, уый фӕдыл.